Nyob zoo nawb, hluas nraug, kuv saib peb yuav tu dlib tu taub li cas os? Tim li cas es ib co dlib hab taub txhaj le tsis luj hlub? Muaj ib co has tso zoo kawg le. Nws ca le luj hlub zoo zoo mus ua tau tej lub taub zoo zoo nkauj le nuav lawm. Koj puas paub le nuav txug dlib hab taub? Muaj ib co yog paaj quas puj, lub paaj zoo le kws lub ntawm nuav. Ho muaj ib co ces has tas yog paaj txiv neej, ces lub paaj txiv neej mas zoo le lub ntawm nuav. Lub paaj quas puj mas muaj ib lub nyuas qai taub los dlib ntsug, ho lub paaj txiv neej no tes zoo le lub nuav kws tsis muaj qai taub qai dlib ntsug hlo le. Lub paaj maum ces nws yeej ua ib lub nyuas qai rau ntawd lawm, tab sis mas nws yeej yuav luj hlub tsis taug le os. Nws yuav tsum tos rau cov npis luag ua puab teg num mas nws txhaj yuav luj hlub tau. Cov npis ntawd teg num ces yog cov npis yuav moog raws tom lub paaj txiv, tes puab yuav kov cov moov tod ces puab coj lug rau tom lub paaj maum mas lub paaj maum txhaj luj tau. Yog peb thaaj teb ntawd tsis pum npis yaa, peb xaav xuas teg paab pleev los tau hab. Tu lub nyuas paaj txiv ntawd tawm, ces koj muab cov nyuas nplooj paaj tu tu tawm zoo le nuav. Thaum tshuav lub nyuas paaj plawv txiv le ntawm nuav lawm xwb ces koj coj lug moog pleev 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 ntawm lub nyuas paaj maum zoo le nuav na. Nws kuj tsis nyuaj pes tsawg hab, koj pheej tu lug ces pheej pleev pheej pleev le kws ntawm nuav xwb ces nws kuj paab tau hab. Yog tas koj thaaj chaw ntawd yeej tsis muaj cov npis ntawd yaa zuj quas zawg no ces koj xuas teg paab le nuav los tau hab. Yog tas mej pum mej cov nyuas qai dlib qai taub nws tub ua lawm tab sis mas ua cas nyob nyob nws ca le dlaaj zoo le cov ntawm nuav, hab nws ca le poob lawm, tes twb yog vim has tas cov npis ntawd tsis lug plev es nws txhaj luj hlub tsis tau. Yog le ib yaam kws yuav ua kom yooj yim rau npis lug plev tau no ces yuav tau tu cov dlib cov taub, es yuav muab cov nplooj huv qaab ntawd txav tawm kom npis txhaj le lug ntshav laib. Yuav tau naj nub saib yug tej nplooj dlib nplooj taub, yog tas muaj ib co dlaaj dlaaj le nuav lossis yog muaj ib co kws muaj kaab lawm no ces yuav tau muab txav txhem pov tseg. Thaum koj muab txhem dlub quas lug le nuav lawm ces nws yuav qheb tsua fuab cua ntsawj moog lug zoo, nws haj yuav paab tau tsua tsob dlib hab taub ntawd yuav tsis muaj tej nyuas kaab mob kws huv aav ntawd yuav dlaus tau rau sau tej nplooj es nws tej nplooj txhaj yuav tsis tuag, txhaj yuav tsis muaj kaab mob tsua. Dlhau ntawd nws kuj ho yuav ua kom yooj yim tsua tej npis lug ntshav tau cov paaj txiv paaj maum le kws puag taab peb has ntawd. Thaum nws ntshav tau lub paaj txiv paaj maum lawm, nws txhaj le coj cov moov ntawm lub paaj txiv coj lug moog pleev rau lub paaj maum txhaj le yuav luj hlub zoo. Hab thaum koj muab tej nplooj kws muaj kaab mob lossis tej nplooj kws tuag tuag lawm txav tawm taag lawm, nws kuj yuav paab rua tsob dlib los taub ntawd luj hlub quas vaws zoo zoo le ntawm nuav. Zoo sab kws peb lug sib cog kawm ua ke nub nuav. Ua tsaug kws mej ho nrug kuv saib, peb mam sis ntsib dlua nawb.